Hai le tuni a i et ding le i zak ding thu in ah, a tu laitak a USCIS mi sap kik vai tawh kisai ahi hi. Hih tawh kisai in ah, a va pai le a va pai lo zong om in ah, tua sung panin ah, a paite sung panin ah, tu laitak a Chicago a om USCIS te i dotna le dotna teng a va dawng Pa Ta Kham tawh holimna kihona nei ding hi hang. Maw, in bangci dan hiam ngai khawm ni. Ka aw kiza hia? Hello. Kiza maw taw? Kiza mai. Aw. Hih na paina tawh kisai uh nang dot nei na hia, nangma i hoihsak tawh va dawng ding, a dawng a va pai lel na hia? Kuamah dong keng e, ko bawlbel a masa lam hi na maw? Masa lam hi na, ko hi in kua tam kilut nai khol lo ci ni. Ina, dot ding zong kuamah om tuan lo ina, hi cia a va pai beng bang kong hi ne. Aw. Hello. Sydney zong kawm lo in maw? Aw. Ina ka siate khat in hong zui in a kam phensak in tua a pai e. Aw. Tua le bangci tawh kisai na mipi theih ding ina, hop sawn nop na nei maw? Hong nak pau pian uh maw? Ko pai dan teng, hong dot teng uh tawm khat ka theih teng gen le ngai maw? Ina ka lut tung un vel amau, no kua teng pai, Sydney tong pai maw ci na maw? Aw. Ko Sydney tawh hi kei ung ci na, ka siapa un koi kam phen ding hi ci na mah. Kam phen phihsak ai ve, daidal neu khat maw? Aw. Phihsak ina tua ciang Sydney tawh maw ci, Sydney kei ung ci tua le. Hoi ei phamawh kei, man baih zaw ding ci bilbel e maw maw. Ei na met na bang kol kei. Aw. Ei patau kei na. Tua ciang a lut ina. Kei bel zingsang 11 hong cheng uh hin. Ka lawmnu pen nai 1 hi na hia, ko lut khawm maw. Aw. Lut khawm ina. Tua ciang a khut lam maw. Khut lam ina. Tua ciang man hong zaih kik uh. Tua ciang khutpi hong meksak kik maw. Aw. Khutpi hong meksak kik ina. Tua ciang lawmnu paikhiasak phot ina, kei hong dong masa e. Aw. Kei hong dot khit ciang, kei hong dot ciang a lawmnu paikhiasak ina. Hong dot teng bel, hi na min man mah hiam maw? Aw. Koi pan na ngah hiam? Na nu le na pa hong phuahsak maw ci na. Ka neu lai pan a hi min mah zang hi. Ina. Tua le, a min, na min khiatna bang hiam hong ci maw? Aw. Min khiatna teng gen ina. Tua le, i lut tung khawng bel, zatang nek khawng na nei hiam maw? Aw. Zatang nek khawng hi kham theih khawng na zang hiam ci, zang keng ci na. Tua le, i nu, i pa, ciang i khua ci khawng maw? Aw. Tua ciang, na nu le pa hing dam lai hiam? Ci khawng dong ina tua ciang ina, hi na UN ngahna pen a phaisi pan na ngah hiam, koi pan na ngah hiam ci dan maw? Aw. Tua phaisi pan na ngah hiam, na UN ngahna mun koi teng bang ni a ngah ci dan hi. Tua le na min pen hih min tawh mun dangah min piakna na nei hiam, a phaisi ahi zong, kipawlna ahi zong khat peuhpeuh min piakna na nei hiam ci na. Tua teng tawh, tua le UN koi ci ngah ci dan maw? Aw. Na UN ngah dan koi teng cin, ken ko bel, ko UN pen, ko ka minam kipawlna uh ZM pan ka min uh pia ina. Tua pan amau zum ah, ka zumte un zum ah, UN zum ah, min khian nong piaksak in tua pan UN ten hong sap uh hi. Cin tua le amau ZM ten phone tawh sam maw, ZM pan hong kisam maw ci hi kei. UN zumten phone tong sap uh hi maw. In tua ciang hih min tawh, hih min lo min dang na nei hiam ci na. Nei lo ci maw. Ken bel min neu hong nickname na nei hiam ci a. Tel vat lo in a. A yang OP lai a ka phih lai a Ta Kham ka ci khat khawk kik kai ciang a. Nih vei bang dot ciang a Ta Kham ci bel ka lawmteng sapna maw. Ta in kizong kisam ngei mah ka cih leh. A fal sung a nam lai maw, i fal teng sung a nam bilbel in a. Tua ciang UN zum, tua Ta Kham pen a min na deihna bang hiam ci. Ka last name le, hia ka lawmteng sapna hi a khiat, a lamdang hi kei, a khiatna om tuan kei. Ka last name le lawmteng sapna min hi official in zang ngei keng maw, lawmteng sapna bek hi. Ci tua ciang UN ten sap ciang koi ci sap. UN zum na lut uh te koi teng koi ci lut. Ciang dong in a. Ken bel ko UN zum pan phone kisap ciang a. UN zum pai in a, UN zum a security te na min amau appointment card ai kei leh phone sapna pen hong lak un cin tua. Ka lak khit uh ciang a hong lutsak pan maw. Appointment nei lo, phone sapna nei lo te kilutsak lo. Ci teng. In tute UN zum koi teng om hiam ci na. A en UN zum la na ciamteh kha didi lo ciang a thei pak lo ve maw. Tu ciang a man PU tawh kipan khat hi lo hiam ci a. Pudu hi ci, Pudu bel manin a hiang lungkim lo in a. A hiang no appointment na pai det na a mun thei lo nei vang, a mun bel thei ma lei sa a thei nawn lo hi. Kuala Lumpur, Pudu ci ciang bek thei. Tua le a ken zong appointment a pai mah hi ung. Cin UN zum pen mun khat bek a om maw, mun nih mun thum a om cia mun khat bek mah hi. In ka appointment pai na teng zong laidal kem lai in ka ci le. Tua teng copy gai maw. In tua ciang a a dik a bel i UN ngah dan teng le i min teng maw, min dang nei nei hiam, i min tawh mun dang a kipawlna min na pia nam ci hong thei nuam dan hi. Tua le tua teng hi pian mai. Tua ciang sign thu sak maw. Sign thu sak in a, kamphen ten zong thu, tetti zong khat amau sam in a, tetti te khat. Tua teng thu zong pa tua sign thu khawm in a, tua ciang hong interview na teng laidal teng copy teng simsak kik in a man mah hiam. Ci na ko sim kik in a khat amau bel at kawm le dot kawm thuai ciang a laimal man lo pawlkhat na me maw. Tua ciang a tua teng puah kik in a. Puah khit ciang a na vai bel a man hi, lungkham kei un. In na citizen vai teng uh zong van kizom to ding hi, lungkham kei un. Hong ci tua teng hi mai. Hang dong kei, i tangthu case khawng zong dong hi kei in maw. In tua ciang a, a thupi a, OP lai khawng a, min neu khawng i nei a i piak khak te khawng a om khak leh, tuate khawng ciapteh huai maw, amau na nei gai cia maw. Ya ka lawmte khat uh zong ka phina teng ka gen hin, tua dan tua dan teng hi min neu na nei leh ngaihsun in. Khawng ka ci hi na, a phi cia man nei keng na ci hi na. A kidot ciang a, Paul cih dan min neu khat pe ngei na, tua pen aman a thudong pan nga vei tak a dot hi na, aman nei keng ci teitei ciang a thei nawn lo ciang a. Tua le Paul ci lo nei hiam ci na. Tua pa bel khat vei appointment kipia kik ding hi ci in mansak lo ei ve. Ina kong gen theih pak ding teng tua. Tua teng khawng hi case bel hong dong kei maw. Ken ana teng lim dot ei. Tua le hong dong pak lai leng nang citizen siau khin maw, bangtan vei sawt tai a? Ko citizen pen a siau khin ina, a phi ni di zong lai hong tung khin ina, zing ciang a phi di pen tuni a phone set ina hong pai nai kei un ci a maw. Kei bek hi ina, lawmnu bel ci lo in lawmnu pen ba phi, lawmnu zong a phi khin ong khin ina, certificate lak ni di zong lai hong tung khin e. Tua lai tung khin pen hong piang ni aw, certificate la dia ko pai ina, a sung a lut khin hi ve aw. Tua hong pusuaksak kik e. Hong cancel na lai pen ko na ngah hak lua ina lai hong khak na hi ina. Ka ciah khit uh te ni nih ni thum te lai pen hong tung pan e. In tua pen hong cancel in tua lai pen lai a ngah kai ve uh. Tua le na upmawh dan, na theih dan a no tawh min kitaih ci khawng a om kha ai tam bang ci upmawh dan khawng na nei maw? Upmawh bel min kibang om ang sam uh hi lel in teh ka cih ciangin a dang thu dang dong khol lo a, min teng mah, i ngah dan teng mah, min dang na nei hiam, mun dang a min piak na nei hiam ci vive te maw? Pate a ti ciam mahmah khat a bel kei pen ka lawmnu hong tuan hi na, a pasal hong tuan hi na. Zalen Kuching a kingah hi na. Tua Zalen Kuching khit teh Singambut hiam khat, koi teng hiam khat a kipiak kik ciang a kei ko khua kipawlna tawh ka min piaknate pan vuang kisam hi na. Tua ciang a kei zong ZM a pai suk hi na, hi kei pen kisam khin, ngah khin kei teh min nong phiatsak un ci a, kei zum a pai na ka min ka phiatsak e. Ka phiatsak hi na. Thei khak lawmte na, hi bel TCI ci lo dia zuak in te mi khat. A tua ni a pai khuapihte na, na min kisam in mi khat lut ci e. Tua bel a min, nu le pa min kibang, suah ni suah kha, a le tun ni na leng a kibang a i piak ai ciang a maw. Kei min tawh kibang khat bel, a tawm pen khat. A tawm pen khat bel TCI ve, nih bang om thei lai maw, a vengveng a min kipia hi lai ciang a maw. Aw, tua le ACR le CRC khawng na bawl kha maw le nang kat? Ka tun tung un bel CRC bawl hing kici hing. CRC tawi in a, tua ciang a ZM a bawl kik, kum khat a beite hiam khat a ZM a bawl kik kai ve. Aw, aw, aw. A CRC ten lang kisam khol lo ciang a. Aw, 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 aw. Tua le na lawmnu bang ci dot ei hia? Ka lawmnu zong bel ama kei hong dot teng mah, hong dot na teng kibang lel uh. A dang a dot zawk om tuan kei in amah bel citizen phi khin hi na. A citizen a zong min laih maw, a min takpi tawh laih. Ina tua dan khawng ahi khak le ci na, hong dong di sak le dong kei tua min laih vai maw. Aw. A vek khit ciang na dot nop om lai hiam ci na. Tua le citizen a min na kilaih thei mah hiam ci le phamawh kei, kilaih thei lua hi ci a maw, a tua vai dong kei. A min khek bang hong sak sapian la hi khol kei in maw. Aw, aw, aw. Dot teng vel i zuen ngahna teng le i min teng. Tua teng i min kibang om hi lel in teh ko mawhna maw. Tua le ci mai leng hi a thu ah i minam kipawlna tuamtuam ten i katte a na zuak dan uh hi mai ci leng maw? A tom ah. Tua tawh kisai pen amau hong dotte i tun na lawmnu bang ai le i ka lei hi ci maw, ai kei le i ka lut mah hi ci dan a koi ci phi? Ko bel ka lei uh ci lo, ka min mu hi mah ci suak lele. Aw. I na lei le na lut hi ci bel hong tuam dot lo ci o. Tuam dot khol kei. Aw, aw, aw. Hih tawh kisai tu laitak a cian ngian om in hiah, Sydney a cian dongin a lut lo zong om ahih ciangin tuate zong lawmte zing ciang nipi ni hiam khat i dong leng cin ahi, khahkhiat dinga ka ngim hi ve in, Senpi le Linte mete. Khahkhiat ding, aw, khahkhiat dinga na hi maw? He. I deih loh ciam kei a thuman mah hi lel in. Threat has been. A thuman mah, ko phi teng mah hi na. A ko hi lai bel ei a tuamtuam kigen in ah Sydney kawm ding khawng bang khawng kigen mah e, a hiang a en ei upmawh dan teng, ei kisuanna teng hi kei zaw in ah, ama hong dot teng bel i zuan ngahna thu teng le i min man mah hiam cih teng hi na maw. Hi teng cih ciangin ah min kibatpih bel a om thei mah e. A om mah hi ci ni, a zuak dong om ci ni maw, mun nih mun thum a kipia ahih ciang a, en i ngah khit ciang a, a kik ciang a, ei min mah pah ciang a, a zuak zong om ci ni maw. Tuate zong kuamah gen nawn lo a zong a zuak napi in khawng nawn lo a, a kipiak ciang a midang a na lut khin, zum pan kizuak maw bang maw bel en thei khol khang ci ni maw. In min nih le thum bel mun nih mun thum a kipia khawng kipawlna cih khawng, veng kipawlna, kepong, Maruri cih dan khawng a kipiakna khawng om, kipia ngeingai ciang a maw. Kisam masak penna cih hi in, kei a bang bel kei lawmnu hong lut hi in, hong tuan hi in ah, ken ka ngah khit ciang zum ah, ken ngah khit ning cia ka phiat ngiat hi in maw. Hi in ah a zumte zong hong na zuaksak hi a cih zong hi khol keng. Koi pan a kei min kisap ciang a mi khat lut cih bel hong kigen. Tua ciang hi maw, kuan zuak kuan hi cih bel thei tuan lo. In ah, hih tawh kisai bel kilungkham in ah, kipata vai ciang a, thungetna khawng zong a kipawlna tuamtuam, khawng kipawlna Viber group tuamtuam a kikhai in thu nong ngetsak un kici in ah. Tua le thu hong zasak kik un a cih ciang a ei zong bang buaina thong kiat ding khawng, ciahsak ding khawng kici a ciah kilungkham ahih ciang maw. Thong lang kikhum khol lo, hong kikhum lo in ah, lang kiciahsak hi cih kammal om lo in lungkham kei un, na maban teng uh, na sitian vai teng uh hong kizom kik ding hi cih ciah kilungdam in ah, a Viber hi ta leh Facebook ah leh a kikhah to hi in ah. Aw, thupi. A tua ciang a, a ko bek dan kek khat a interview taktak liante khawng in ko hong kiview in tua dan, tua dan hi, bangmah buaina om kei hi zong kiciahsak sawm cih a kua a gen lam peuhmah lo in ah, a lai ngah lo teng, a Facebook, a Viber teng a upmawh teng kigen neuna vai ciang a kilungkham ci ni maw. In, tua ciangin ah, a om, a tua, a interview te tu zong kisai in teh, ka cih teh a nuam le a gilo zong om thei maw, hong dan khat khat zong kibang lo thei maw. Hong view pa bel nuam mahmah ci ni. A hiang, zuan zum, zuan zum kal, na zuan zum uh koi teng hiam hiam cih ciang a i gen thei lo te bel a mai san pian in ah nuam pha lo in ah, a interview lai khoi om le zuan zum omna mun bek khawng thei in, ahih kei leh a thupi a zong i min neu khawng i piak khak khawng maw. I piak khak i theih leh gen hamtang leng i fa sungah na om in ah, tua ko kiang a phi khinsate khat bang a, a min neu thei nawn lo ahih ciang a piak in a pin phawk kha nawn lo ahih ciang a appointment pen khat vei om lai thei in ah, a vai siang lo cihna zong kiza ih te maw. In tua dan teng hi in ah ka phawk pat ah, hong tua dan teng hi mai. Ka baih dih zong om tuan kei, ka behlap zong om tuan kei, tua teng mah hi lel in ah, kuamah bel mawhsakna i om thei tuan keng, i makaite zen i Zomi makaite i pia zong maw. I dan i buai ngeingai bel en, amau zong hei ci dih sa leh a zuak ten zong zuak lo thei maw. In ah hih vai bel kuamah kimawhsakna dih om sa kei ngei ken. Ta Kham, tua le no ei lamah koi a teng, kua khua na hi ua? Ko Zampi hi ung. Aw. In tua le US na tun kum bangzah pha ta? Kum 6, 2011 hi ka tun uh maw. Aw, aw. Nau khawng na nei na hi uh maw? Ci tau dihdih leng. Nau nih nei ung ei, numei khat le pasal khat maw. Aw, aw. In, na laikhakte, mi a cian ngian na piakte kei zong zai Viber pan na mu ing e. In, thupi peuhmah ci ei. Aw, aw, aw. Hi mah ei. Cian piak tua ci leng hoih zaw, tua ci leng hoih kei inteh ci bel gen thei keng in ah, ko bel, kei a bel ka min man ci ni maw. Lawmnu a bel in ah min check dia pai hi in ah, ZM Zoom ah kong kisam dek hiam ci a min check dia pai suk hi in ah, Zoom a te in ah, no tuang kisam dia pa nuam lo mawng cih ciang a, pa nuam mah veng e. ci-in ah, en ei min tawisak le mi min khat na hi in. Lawmnun zong ciang a tuang lutpih ci ni maw. In ah, a ngah masak penpen a kibawh pah hi in ah. Ahi hangin ah ko ka interview bo bel, wen khan lel di maw, a man ma gen di maw, lei lel di maw cih pen. A man ma na gen a sianpi cih la om tuan lo. A man wen khan in ah thong kikhum in ah ciah, ciahsak cih, a cih la om tuan lo ciang a bangmah kithei lo in ah kibing phut tawh hin thungetna tawh kipai hi in ah, a man, hih min pen ko a mah hi, a kici suak ci ni maw. Tuate min no zong pen amah, kia bang ta kham ka ci in fa sung a nam lillet in lawmnun zong a ko pi a pen esa a cih khat pe ngei dan hi in ah. Na min neu gen o ka ci hi in, a man a lut ta min neu esa a cih pen. A gen le esa cih pen i lai, i fa la nau me maw, i pai ciang a, i fa teng amau na na laibu khat a na om in tua fal teng lem kawm thung dong hi in ah. Ci lo va hih pen kei min mah hi cia kici suak mai ai ve, a sia pha kithei tuan lo i te maw. In ah, a phi a kisam om lai leh na min na lei ahi hangin a kei min mah hi ci-in hoih zaw hi cih zong om tuan kei. Ka cih theihna ding zong om tuan kei maw, pawlkhat ten pen wen khan leng hoih hi a ci om in ah, wen khan kei in ah tua danin gen suak leng hoih ci om in, gen dan a tuamtuam om in, ahi hangin ah a phi khinsate kuamah, kuaman tua ci, tua ci ci om tuan lo a, a kipai, a ki om hi la laih te maw. In, a cian piak thei dan om kei, ko phi dan tua teng hi. In ah ka ciaute bel lungkham kei un, na vai uh man ta hi. Na citizen vai teng zong maban kizopsak ding hi cih tawh a kikhen, lungdam taka kikhen suak ve ung, lai hong tungsak kik hiam bel thei lo maw. Aw, aw, aw. Kei la sap kik lo bel thei lo. Ok. Lungdam ei mete ta Kham, tua le i group mil tuamtuam khawng a na lai khahte na na mui ngen a thupi peuhmah ci ei. Thupi peuhmah ci ei. In lungdam thu hong ko ngei hi a, i Cimnuai News panin zong maw. Lungdam ei le. Tua ciangin ah hih vai tawh kisai in ah pawlkhatte in ah a thongkiat ding, bang ding khawng ci-in ah a lau zong om, tua ciangin ah a pai lo zong om, a pai lote sung panin ah, hih contact na, a hopihna ka na nei kawikawi a, tuate sung panin ah Sydney te in ah a pai kei leu cin zong, vai khat peuhpeuh hi leh zong, appointment hong pia kik to lai ding in ah, no a ding a kihit hun om zaw ding hi i cih leh, tuate sung panin ah, Sydney ten lai atsak in ah, nong lai at uh pen i bacei a i tel keng mete, i thu kician in hong zasak kik un ci a lai Sydney te zang a, a khak kiksak zong om cih thu hi. In hih thu tawh kisai in ah pawlkhatte mawk lau biangbuang in ah lau ding hi zong hi khin khol lo maw. A pai zong om, a pai lo zong om in a diakdiak in ah min kibang cih thu hi a, hih pen a diakdiak in ah Malaysia i om lai a i min kibang te tawh kisai ahih manin ah, i Zomite in khat le khat kimawhsak lo a, i vaite a hoih thei pen ah hong sian theih nadingin i Topa ap kawmin, i vai khempeuh, hih vai tawh kisai sapna ngah khempeuh Topa in ah a thupha hong pia hen. Lungdam ei, tuni a hih i Cimnuai News hong etsak Zomi a kuamah peuh